Is me se Hannah Ní Dháimhín Tom I mo chonaí idirmard I Contae Shligigh, agus is é greengrafadúireacht mo passion. Thosaigh mé ag greengrafadúir cúpla bliana ó shéin ach an blian seo caite thosaigh mé ag agrarthabhaireacht. Is brálam an dúlar ar timpeall tá lán áitin is féidir leis siúlóid deasa dhéanamh agus fécinint ar na ábhar ceart timpairt. Ní smaoineam an numracha faoi pictiúir tógáil, téim le croí agus thagann sé thugam go nádúrach. Thosaigh mé b'éidir cúpla bliana ó shin ach an blian seo caite thosaigh mé ag déanamh an agrarthabhaireacht agus a curí suas agus rudaí mar sin. Is maithlam greengrafadúireacht mar thugann sé seans dom dul amach agus fécinint ar an dúlara agus na rudaí all an timpplairm, freisin thugann an agrarthabhaireacht seans dom dhaoine sa dhaoine. An blian seo thugam bhéim sa idirbblian so bé níos mó seans agam chun mo scileanna a píosaí. Úsáidim fompóca chun na greengraf tógáil agus chun an agrarthabhaireacht a dhéanam úsáidim apanna siar an asca. Níl tálamh costasach ag tastal is féidir le aine a dhéanamh. Is é greengrafadúireacht an caithfh aimsir is fearlam ach freisin is brálam ag seaint ciúil. Nuair tógadh míid déanam píosa agrarthabhaireacht ar agus déanam cinnte go bhfuil an dá ceart go leor agus sin chur míid suas ar na mian hóisialta. Dula mé féin ach tóg sé tamil conas an agrarthabhaireacht a píosaí agus a fólam bhí píosa beag cabhair agam ó mo iad. Níl aon rud a dhéanam pictiúir maith. Mas maith leat an pictiúir is pictiúir maith é, tásúla difriúil le gach duine. Is mis se Hannah agus seo é tura mo cúig cruthaíocht.